para sisiané, akan sisian duéné, wénten merin punding, wénten gating bokné, wénten. Wah. Wacang kargita sira ipun tu. Ari sampun angatur wateking sisia para. Gusti Ledang, pikayunan Ida Betari, oh, sampun kita jaga. Sisian, sisianku para sami. Nah, to Nyai, para Lena, leni. Wak sirsa maesa wedana. Buyang yata katekan yang usira. Wakenan. Wada wicarakana kawisésan. Nimitanian sida. Wang uru gada, arawe uruara malawatan di kamar Kediri. Nah, Nyai sisian-sisian mémé ajak makejang. Jani suba dedengan, apa ada kebisan Nyai né? Kéngkén ban Nyai pangidang ya Nyai ngwalesan sungkan kayun Ida Hyang Betari. Pangidang ya Kediri Raja, wok. Mun kéngkén mirib I Déwa sida natan sida warah kena kecanian sida mulut. Kéngkén mirib bang yén kéto, ngidang apa sing, nyak apa sing, masaut jani. Singgih, Pakulun Hyang Sinuhun Bakti. Aksi sembah sisia prasama. Lampahé tantening cakra wira. Wah. Wapan sira pripun tunggu sasung ketelu gerah. Bagian nak warah kena. Sida natan sida kita. Wong uru gada marikanang jagat Kediri Raja. Warah kena. Nah, jani sembah Nyai né suba tampi mémé, ajak makejang. Né jani men kéngkén. Nyak apa sing? Nyai bakal kemu luas ka Kediri Pura. Singgih, Pakulun Hyang Sinuhun. Sisia sayang kuya kita para sapa. Kena pada wecikaken canang lungguh tu. Pangeranna sika, pangeranna aminta sih nugrah kelawan Hyang Hyang Kuntu Belawi. Nah, jani melang, dabdabang déwék Nyai né. Satonéné Nyai bakal kemu ka Kediri Pura. Jani lan bareng ngiringan anaké di koné né. Tunas sika, tunas panugrahan ring Ida Sang Hyang Belawi. Angané tongos I Déwa né. Rijepang kayun I Déwa né, pangidang Déwa nyuci hukum. Nimitanian sida. Oh, medahaken nata ing Kediri Raja. Baris. Nah, dadi suba, édéngan kabisané, dadi apa bisa? Dadi bojog, dadi bojog berik. Dadi celuluk. Sing mabuk. Nah, bojog berik. Bojog ebrong, ha? Dadi apa bisa jani suba édéngan? Kéngkén, adi niki tadi. Saut. Singgih, Pakulun Hyang Sinuhun. Ananda. Dengan para sisia Narada. Rikala nétran sukané. Rikala karnan sukané. Saking pojok nanduna saja ring Ida Betari.